Дорога Крашенка до Великодня. У розпал зими, коли міські магістралі та тротуари вкриті снігом, мерія підписала меморандум про співпрацю з операторами послуг прокату електросамокатів. У документі, зокрема, йдеться про встановлення зон швидкісного режиму для мобільного електросамокату. Також меморандум передбачає встановлення чітких меж паркувань самокатів. Хаотично розкидані двоколісні засоби пересування мають відійти в історію. Наступного року до меморандуму додадуть ще кілька важливих пунктів. Мы понимаем, что этот транспорт должен стать удобным, понятным и, самое главное, безопасным. Поэтому городской совет, в свою очередь, уже сделал достаточно важные шаги. Мы приняли решение о создании так называемых зонирований режимов работы электросамоката, в первую очередь по скоростным режимам, для того, чтобы это было безопасно и удобно. И второе решение было принято, в котором мы, совместно отработав с операторами, пришли к выводу, какие места первичных стоянок самокатов должны у нас быть.